Uggwá azer fua, tokriban 13 bosór, 14 bosór óiye umor. Toi íba ma bafor fúañre umra goittó giyé. Toi asna tawaf, íbattú dóra aigiyé goi. Dóra cahriya, íbattú aigiyé goi, ar kommil gorí no fare, kommil no goré. Toi ma baf ítara duróttu giyé hísabe umra goittó. Toi ma bafor fúañre azer fua mata górot aigiyé goi, gór dure to Makka Corifor na. Uggwá maiyafuattú hás nomás óiye, hát dinor baáre giyé, otóba ze no dine, íba ki nomás foille sóiyi óibo náki golti óibo, náki nomás óibo náki no óibo, ar ruza dóille ruza ken óibo náki no óibo, yián ekká hoó. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وجميع معزز ممبران وسامعين كرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár báiye uggwá ekkán fidda sual loi házir óiye, جزاه الله خيرا. Añár báiye sualor húlasa óilde, maiyafua uggwáttu 6 din otóba 7 din háiz aitó. Ehón e macot ók, oinno macot ók, ze honó thaimor mazé íbattú 7 dinor baáre 8 din, 9 din foijjonto háiz aigiyé goi. Abe ehón íbaye ki nomás ki foribó, ruza ki rakíbo ar ginor mazé? Adot ar baijjé dinot náki no rakíbo? Añí añár báiye sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab óilde, maiyafua uggwár adot accíl de 6 din otóba 7 din, zattú zuddúr accíl de. Yar fore háiz neelar obostár mazé íbattú thaim barár roiyé. Ehón tók óite óite 9 din óiye, 10 din óiye, 11 din óiye. Tóile maiyafua uggwá fak ó foijjonto nomás no forí táibo. Kiyólla buli hoilé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame háizor dóriyóre mikdar boyan no goré. Hodún foijjonto háiz aibó de yián. Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé formade, "ويسألونك عن المحيض قل هو أذى." Tuáñttú manúic ókkole, sáhaba ekram ókkole háizor sombonde fusár loibó, "قل هو أذى", tuñí hoói do de ki, yián óilde toklif de de ciz. Tóile zottón foijjonto ehón uggwá át táibo, tóile maiyafua e obostár mazé táibo, fak ówa foijjonto. Tóile íbattú 9 din baade, 10 din baade, 11 din baade, íbattú zodi bon óiye de óile, yiántu óite loiyóre íbaye nomás fora cúru goríbo de, yiántu lóti ruza dóra cúru goríbo de. Zodi óse honó thaimor mazé zaiyóre, íbattú 6 din otóba 7 din óito, 3 din óiye, yar baade no, héen ódde óile 3 dinor mazé íbaye zeén niki nomás no foré, héndilla nomás no forí no táibo. Kiyólla zettót mazé bon ói giyé goi, yiántu lóti uggwáye abar ódode nomás edde ruza, íbattú nomás forí za foribó, ruzaré dóri za foribó. Tóile mot hotá edde zotókkal foijjonto íbattú agor adot hísafe táke de óile zeén niki íbaye nomásore cúri de, ruzaré cúri de. Tóile yíaye bec zodi óiye de óile háiz ar obostár mazé íbattú 10 din, 11 din foijjonto ói giyé, yián ódde óile yó íbaye ruzaré yó sári dibo, nomásore yó sári dibo. Baki foroborti nomásor koza no goríbo, ruzar koza goríbo. Héndilla zodi óse íbattú 6 din aitó, untú 3 din aiccé, tóile ar gín no aiyé. Tóile 3 din baade íbattú ruza yó dóra foribó, abar nomás ó fora foribó. Tóile bad baki ziínor mazé niki hás gorí Romzanor thaimor mazé íbaye ruza no dóre, e ruza íinor íbattú koza diya foribó. Baki Hanofi mozhabor mazé 10 din foijjonto aiyé de óile, ér bútore zodi ódde óile íinore háiz dóribo, 10 dinor baade zodi aiyé de óile íinore háiz no dóribo. Yián Hanofi mozhabor koul, kintu sóiyi koul óilde ki, zotókkal foijjonto át táke, zodi 10 din ók, 12 din ók, 11 din ók, kintu zodi át táke de óile háizor hún, tóile uggwáye nomásore yó sári dibo, ruzaré yó sári dibo. Foroborti zaiyóre, yar baade zaiyóre íbaye ruzaré koza goríbo, nomásore koza no goríbo. Tóile uddúr loiyóre añár báiyor sualor juab azi buli acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár, tair masalar húlasa óiye de, uggwá maiyafua umrar niyot goríyore ehram finde, íba héramor mazé góille, héram córifot góli baade tawaf cúru goijjé. Oddók tawafor mazé íbattún macík cúru óiye, macík aiccé, hún deikké. Emattó maiyafua íba keén goríbou, ki umra kommil goríbou, fura goríbou, náki eddúror mazé bon goríbou, náki keén goríbou? Añí onorár muúntun añár báiye sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E mosala yíanor mazé Allah subhanahu wa taala Kuran Corifor mazé formar, Suratul Baqarar 186 nombor ayator mazé, قوله تعالى: وأتموا الحج والعمرة لله. Ayat sorih, e ayatottún honíkiya zodi ehéram findé hójolla otóba umralla, ítarattún wajib hój otóba umra fura gorí don, fura gorón. Ílla honó zodi ares pec óiye dé óile, honó wajá pec óiye dé óile, e surotor mazé ze wajáye umra otóba hój fura gorí nofarér, wajá yían hótom ói gilé goi, abar zaiyóre umra otóba hój fura gorí diya foribó. Wade macáyek. Ehón añár báiyor sualor juab mazé aiyé. Uggúa maiyafua ehéram findé umralla. Oddók tawafor mazé macík cúru óiye. Í maiyafua íba eddúror mazé tawaf nogorí, íba ehéramor hálotor mazé tái zagói foribó. Ehéram kúli félai nofaribó. Yá eddók tawaf, oddók umrar mazé íbattún ares pec óiye dé yá, wajá pec óiye dé. Te emottá íbaye entezar goríbou, zetún foijjonto macíkottú fak no, ehéram kúli nofaribó, ehéramor hálotor mazé tái zagói foribó, yáni nok haçi nofaribó, endilla sul haçi nofaribó, oinno oinno kec ókkol haçi nofaribó, ziín muhóromor hálotor mazé, ehéramor hálotor mazé ziín mana, mamnuat, mahzurat, ettún basi táa foribó. Ehéramor hálotor mazé tái zagói foribó. No buijjó hotá? Toi íba tawaf kommil gorí nofaré dé kiyólla, íbattún wajá pec óiye tolla, doura aiccé dé tolla. Íba entezar goríbo maiyafua íba. Zeéñtte fak ói zaibou goi, abar héramor mazé zai, Kaaba Córifot zai, íba noya goríyore abar tawaf safa gorí ehéram kúla foribó. Yían óilde íbar hókum. Toi onottún, one hoiyé dé hotá yíanor dolil asé né? Naam, dolil lo. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعائشة. Rasul sallallahu alaihi wasallam Ummul Muminin Aisha radiyallahu ta'ala anhare hoiyé dé ki, افعلي ما يفعل الحاج غير ألا تطوفي بالبيت حتى تطهري. متفق عليه. Hádis íba muttafaq alaih hádis. Cékhaine hádis íbaré rowayat goijjé. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ummul Muminin Aisha radiyallahu ta'ala anhare amor goijjé dé ki, háji ókkole ziín ziín goré ín gor. Yáni, tái hójor niyot goijjé, ehéram findé, Ummul Muminin Aisha radiyallahu ta'ala anha hójot aiccé, saát dibattún macík óiye. E añár boin íbattú zendilla macík óiye, endilla macík óiye. Macík zettó óiye, Rasul sallallahu alaihi wasallame Ummul Muminin Aisha radiyallahu ta'ala anhare hoódde ki, thík asé, háji ókkole ziín ziín goré ín gor. Yáni tui Arfatot zai faribá, Muzdalifat zai faribá, Jamaratul Akbar mazé dola, yáni dola mari faribá, Jamratul Sugra, wal Wusta, yáni wal Kubra. Zedún ahkam asé hójor bekkín kommil goró, fura goró, illa tawaf. Kiyólla? Tawaf íba Allah buli tahárar corot. Maiyafua íba zette doura cahariya zette aiccé, maiyafua fak no. Tawaf Allah buli tahárar corot. Etolla tawaf sára zedún háji ókkole zeén zeén goré bekkín gor. Tawaf no goríba. Zeéñtte fak ói giyé goi, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Abdurrahman, tañr bái, amor goijjé dé ki tuáñr boinoré loi zaiyóre Tan'imor mazé zai, ehramor niyot gorí zai, Tanimor mazé zaiyóre ehramor niyot gorí, ba tawaf safa goráilo. Kiyólla muhram córat. En hoiyóre amor gorí abar dase ki goijjé, zette fak ói giyé, tawaf safa goijjé. Ki kiyal goijjé né ki hoiyé? Yá yó sori dolil, nos. Maiyafua íbattú zette tawaf reddo hom mazé ki aiccé, macik óiye. Maiyafua íba entezar goríbo, zetún foijjonto fak ói no zagói, fak ói gele goi abar Mokka Corif giya, ehramor mazé zai, tawaf safa gorí, íba ki goríbo, ehram kúlibo. Yián óilde íbar hukum. Acá gorí ettur foijjonto onor sualor juab wadeh. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.